הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת מגילה, דף י"ג, אונז האלט מיר שוין 21 שורות פון אויבן. אונז האלט מיר אינמיטן פארלערנען, אה, יצחק הערש איז דא, ביסט געקומען לערנען אביסל גמרא? זייער שיינע שיעור, זייער שיינע גמרא. מסכת מגילה. יעצט האלט מיר אינמיטן לערנען מגילת אסתר. האלט מיר דא ביי מרדכי שטייט אשר הגלה מירושלים עם הגולה. וואס הייסט אשר הגלה? אמר רבא די פסוק לערנט אונז שגלה מעצמו. אז מרדכי איז אליינס געגאנגען פון זיך אליינס אין גלות. דאס טייטש. אינטערעסאנטע זאך צייכענען זיי צו פון הייליגע תפארת שלמה אז מרדכי הצדיק איז געגאנגען אזוי ווי יעקב אבינו קיין מצרים אנגרייטן א קדושה א פלאץ פאר אידישע קינדער זאל זיך קענען דערהאלטן, ס'הייסט ער איז נאך געגאנגען אין גלות אשר הגלה, דאס איז נאך געווען פאר פאר די אידן זענען פארטריבן געווארן. שטייט ווייטער ויהי אומן דף י"ג. ויהי אומן את הדסה. ווער איז הדסה? היא אסתר. שלומי! שלומי, אפשר ווילסטו קומען לערנען אביסל הייליגע גמרא, וועסט דיך מחיה זיין. דארף שוין גיין? דארף שוין גיין? אפשר קומסטו לערנען אביסל דעם דף? האסט שוין געזאגט ברכת התורה? עס שטייט הדסה און אסתר, וויאזוי האט זי געהייסן שלמה אהרן? איז א מחלוקת. קרי לה הדסה, דו רופסט איר הדסה און דקרי לה אסתר. וואס איז איר אמת'ע נאמען? איז דא אפאר שיטות. תניא אונז האבן געלערנט ר' מאיר אומר די אמת'ע נאמען איז אסתר שמה. און פארוואס רופט מען איר הדסה? הדסה איז א צונאמען פאר צדיקים. על שם הצדיקים שנקראו הדסים. הדסים גיבט ארויס א גוטע גערוך, צדיקים געבן ארויס אזא פאזיטיווע לופט. און אין די מאדערנע וועלט הייסט עס פאזיטיוו ענערדזשי. יא, דו קענסט די אלע נעמען? פאזיטיוו ענערדזשי, מען גייט לעבן א צדיק, מען הייבט אן שפירן איך בין ווערד. די וואכעדיגע סדרה, שפרה ופועה, זיי מאכן גוט פילן אידישע קינדער. אזוי ווי ס'שטייט, ויהי עומד, די אייבערשטער, די מלאך איז געשטאנען בין הדסים, צווישן די צדיקים וואס זיי זענען געווען אין בבל, דף י"ג. רבי יהודה אומר, א פארקערטע פשט, עכט איר נאמען איז געווען הדסה. האסט די גמרא יצחק הערש? איר נאמען איז געווען הדסה, אסתר איז געווען א צונאמען, ולמה נקרא שמה אסתר, על שם שהיתה מסתרת דבריה, אסתר איז א לשון פון באהאלטן, ואנכי הסתר אסתיר, זי האט נישט געוואלט פארציילן פון וואו זי שטאמט, שנאמר אין אסתר מגדת, זי האט נישט פארציילט עמה. נאך א שיטה, ר' נחמיה אומר, עכטע נאמען איז געווען הדסה שמה, ולמה נקראת אסתר, שהיו אומות העולם קורין אותה על שם אסתהר, די די. ס'דא אזא זאך ביי די גוים, יצחק הערש, מען רופט א, מען רופט איינעם אזוי ביי די לבנה, מון, מון, ס'דא אזא זאך אזוי א, מען האט איר גערופן אזוי ווי אויף די לבנה, די לבנה איז א שיינע זאך, מען האט איר גערופן, ס'איז געווען א שיינע, בן עזאי אומר אסתר, זי איז נישט געווען א הויכע פרוי, זי איז נישט געווען קיין נידעריגע פרוי, לא ארוכה ולא קצרה היתה, אלא בינונית כהדסה. וואס זאגט דער רבי אויף דעם? שיחות הר"ן? ר' מאטל. עפעס זאגט דער רבי אויף דעם, ניין? אסתר בינונית היתה. עפעס א שיחה דא אין שיחות הר"ן סימן ק"ז, אז שטייט דאך ווייטער אז אסתר איז געבוירן געווארן פון די צניעות פון פון רחל איז געבוירן געווארן שאול, און די צניעות פון שאול איז געבוירן געווארן אסתר. ביי רחל שטייט בתך הקטנה, און ביי שאול שטייט משכמו גבוה למעלה מהעם, אסתר איז געווען ממוצע בין שאול. איז רבי יהושע בן קרחה אמר אסתר ירקרקת היתה, בעצם איז אסתר געווען א גרינע פנים, און מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער געמאכט וחוט של חסד משוך אליה, אז זי האט באקומען א מורא'דיגע חן פונעם אייבערשטן און מענטשן, שטייט ווייטער כי אין לה אב ואם, זי האט נישט געהאט קיין טאטע מיט קיין מאמע, און נאכדעם שטייט ובמות אביה ואמה, און ווען איר טאטע און מאמע זענען געשטארבן, למה לי? פארוואס דארפסטו זאגן צוויי מאל? אמר רב אחא, דער פסוק קומט מיר לאזן הערן אז זי האט נישט געהאט קיין טאטע און מאמע אפילו איין טאג, ווייל עיברתא, גלייך ווען זי האט אנגעפאנגען די מאמע האט אנגעפאנגען ווארטן אסתר האט אנגעפאנגען ווערן א עיבור, מת אביה. קומט אויס א טאטע האט זי אפילו נישט געהאט אז זאל הייסן די ווארט טאטע, און ילדתו מתה אמה קומט אויס במות אביה ואמה. שטייט ווייטער אין די מגילה במות אביה ואמה לקחה מרדכי, מרדכי האט איר גענומען לו לבת. תנא אונז האבן געלערנט בשם ר' מאיר, נישט מרדכי האט איר גענומען פאר א טאכטער, נישט לא לבת, אלא לבית, מרדכי האט חתונה געהאט מיט אסתר, און א מענטש רופט אסאך מאל זיין ווייב ביתו, די שטוב, מיין שטוב, מיין שטוב, ס'דא מענטשן וואס זענען ביתו, יא אזוי ווי חופה ביי די ביתו. אסתר האט חתונה געהאט מיט מרדכי. שטייט ווייטער ווי זעסטו אז בת הייסט א ב א וכן הוא אומר ולרש, דער ארעמאן אין כל האט גארנישט געהאט, כי אם כבשה אחת קטנה אשר קנה געהאט איין שעפעלע והחיה האט איר געמאכט לעבן ותגדל עמו ועם בניו יחדיו מפתה תאכל, ער האט געגעסן פון איר ברויט ומכוסה תשתה ובחיקו תשתה ותהי לו כבת. נו משום דבחיקו תשכב הויא לה כבת, פארוואס ווען מען שלאפט מיט איינעם אין שויס הייסט א בת, אלא כבית, הכא נמי לבית. שטייט ווייטער אז אסתר האט נושא חן געווען ביי אחשורוש, און מען האט איר געגעבן זיבן באדינערס, ואת שבע הנערות. וואס איז שבע הנערות? אמר רבא שהיתה מונה בהן ימי שבת. מיט אזוי האט זי געוואוסט ווען שבת איז. אסתר איז דאך געווען באהאלטן ביי אחשורוש, זונטאג האט זי געארבעט מיט די מיט די באדינערטע, מאנטאג מיט די, אזוי האט זי געוואוסט אז ווען די באדינערטע קומט דעמאלטס איז שבת. שטייט ווייטער וישננה ואת נערותיה, מ'האט געמאכט בעסער פאר אסתר פון די אנדערע מיידלעך, אמר רב וואס איז געווען? שהאכילה מאכל יהודי, מ'האט געגעבן צו עסן פאר אסתר אין פאלאץ ביי אחשורוש אידישע עסן, מאכל יהודי. יא, שמואל אמר מ'האט איר געגעבן צו עסן שהאכילה קדלי דחזרא, מ'האט איר געגעבן שטיקער פון א חזיר, פעטנס פון א חזיר. איי וויאזוי קען אסתר עסן חזיר, זאגט רש"י אז זי איז געווען א אונס איז זי נישט געשטראפט געווארן, תוס' זאגט חס ושלום היא לא היתה אוכלת, אסתר האט עס נישט געגעסן, מ'האט עס איר געגעבן צו עסן. רבי יוחנן אמר מ'האט געגעבן צו עסן בונדלעך, זרעונים, בונדלעך איז א עסן פון אידן. אינטערעסאנטע זאך, בונדלעך איז א אידישע עסן מיט טשולנט מיט בונדלעך פארוואס? אזוי ווי עס שטייט ביי דניאל און חנניה מישאל ועזריה ווען זיי זענען אנגעקומען צו נבוכדנצר, ויהי המלצר נושא את פת בגם, ער האט זיי געגעבן פת בגם די פת פונעם קעניג ונתן להם זרעונים, בונדלעך איז א עסן, זאגט רש"י שהזרעונים טובים לצדיקים להבדילם ממאכל טמא, בונדלעך קען נישט זיין טמא. און ווען אסתר איז אנגעקומען ביי אחשורוש האט מען איר באשמירט שישה חדשים בשמן המור, זעקס חדשים האט מען איר געשמירט מיט א ספעציעלע אויל, מאי שמן המור, רב חייא בר אבא אמר סטכט, דאס איז א שמעקעדיגע פערפיום, רב הונא אמר שמן זית שלא הביאו שליש, תניא רבי יהודה אומר, אמפקנן, איז שמן זית שלא הביאו שליש, שמן זית שלא הביאו שליש דאס איז אמפקנן, און דאס איז די אויל וואס שטייט אין מסכת מנחות אז דאס איז פסול, זאגט רש"י ס'איז פסול פאר מנחות, ולמה סכין אותו, פארוואס האט מען געשמירט די אלע מיידלעך וואס זענען געקומען צו אחשורוש מיט די אויל, ווייל שמשאיר את השער, ס'איז א וועקסינג, ס'נעמט אראפ די האר, און מעדן את הבשר, ס'מאכט זייער שיין די קערפער. בערב היא באה ובבוקר היא שבה, ביינאכט זענען די מיידלעך געקומען צו אחשורוש, און צופרי זענען זיי צוריק געגאנגען, אמר רבי יוחנן, מגנותו של אותו רשע, פון די צודרייטע מעשה וואס מען פארציילט דא פון אחשורוש, דער משוגענער אחשורוש, משוגע געמאכט א גאנצע מדינה, די גאנצע וועלט, יעדער האט געדארפט ברענגען זיין מיידל, אבער קומט ארויס א שבח אויף אים, שלא היה משמש מטתו ביום, שטייט דאך בערב היא באה, ביינאכט האט ער גענומען די מיידלעך אבער בייטאג. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה אמר רבי אלעזר מלמד שכל אחד ואחד נדמתה לו כאמתו. יעדעם יעדעם האט זיך געדאכט, א רגע, וואס איז טאקע די פשט פון דעם אחשורוש, וואס איז געווען א ערליכער? איז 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 די חומרות דאס ברענגט צו אזא שיגעון, פארשטייסט? שוין, דאס איז שוין אזוי. וואס האסט וואס צו טון דא, מ'מוז געבן עפעס א שבח אויף אחשורוש? און וואס איז געשען אז דאס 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 ברענגט דאס, א מענטש מאכט זיך משוגע מיט חומרות מיט מיט זאכן, איז ער נאכדעם שוין, ווערט ער אזוי משוגע אז ער איז אינגאנצן צודרייט אז ער גייט, נאך אזאנס נאכנישט געווען ווי אחשורוש, נאך געווען אזאנס אין די בריאה, מענטשן משוגע מאכן א גאנצע לאנד, יעדן יעדן איינעם זיין. שטייט ווייטער אז אסתר האט געהאט נושאת חן בעיני כל רואיה, אמר רבי אלעזר מלמד שלכל אחד ואחד נדמתה לו כאמתו, יעדער האט געטראכט אז אסתר איז א אונזעריגע. געווענליך א מענטש האט זייער ליב, די ארץ ישראל'דיגע האבן ליב ארץ ישראל'דיגע, און די אמעריקאנע האבן ליב אמעריקאנע, און די ענגלישע האבן ליב ענגלישע, און אזוי איז עס א מענטש זיך זיך צוגעוואוינט צו זיין קולטור, קולטשור, דאס איז מיין פלאץ. סאו אסתר, מ'האט נישט געוואוסט ווי זי איז, יעדער האט געטראכט זי איז אונזעריגע. דאס גייט ארויף אויף א צדיק וואס יעדער איינער מיינט אז דאס איז, יעדער געפינט זיך ביי אים דאס פלאץ. ותלקח אסתר אל המלך אחשורוש, אסתר איז גענומען געווארן אין פאלאץ פון קעניג, אל בית מלכותו בחודש העשירי, חודש טבת, טבת האט מען פארכאפט אסתר אין פאלאץ, וואס עפעס איז אויסגעקומען אז דעמאלטס זאל געשען די מעשה? ירח שנהנה גוף מן הגוף, ס'איז דאך א קאלטע חודש, און דעמאלטס האט א מענטש הנאה פונעם, כדי אלץ אחשורוש זאל זיך באליבן אין איר, און כדי זי זאל אנקומען אין פאלאץ, און שפעטער זאל שוין זיין א גרויסע ישועה פאר די אידן. און ס'שטייט ווייטער ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, אחשורוש האט ליב געהאט אסתר פון אלע פרויען ותשא חן וחסד לפניו מכל הבתולות. סאו דו זאגסט דא צוויי לשונות, האט ער ליב געהאט מער ווי אלע פרויען, און מער ווי אלע מיידלעך. מיידלעך אדער פרויען? אמר רב, אחשורוש ביקש לטעום טעם בתולה, טעם, און טעם בעולה טעם, ער איז משוגע געווען, ער האט געוואלט האבן מיט אלע מיידלעך און מיט אלע פרויען. סאו מיט דעם אלעם איז אים אסתר געפאלן מער ווי אלע פרויען און מער ווי אלע מיידלעך. ויעש המלך משתה גדול, און ער האט געמאכט א הנחה למדינות, די גאנצע עבד משתהו, ער האט געמאכט א פארטי פאר אסתר, און ולא גליא ליה, אסתר האט אים נישט געוואלט זאגן פון וואו איך קום, דלי כרגא, האט אראפגענומען אלע שטייערן פון די מענטשן, ער האט געמאכט א נייע ביל. די פרעזידענט אין די ווייט האוז האט ארויסגעגעבן א נייע זאך אז ס'גייט נישט קאסטן קיין טעקסעס לכבוד אסתר, נאר געוואלט ברעכן אסתר, זאג שוין אויס ווער דו ביסט, ולא גליא ליה. שדר פרדישני האט געשיקט מתנות פאר אלע סענעטארן, ווייטער אויך נישט ולא גליא ליה. אסתר איז געווען שטארק, אסתר האט נישט פארציילט ווער זי איז. ובהקבץ בתולות שנית, וואס איז פשט? פארוואס האט מען צוזאמענגענומען נאכאמאל מיידלעך? מען האט דאך שוין גענומען אסתר. אזל שקל עצה ממרדכי, אחשורוש איז געגאנגען פרעגן א עצה פון מרדכי, וואס קען איך מאכן אז אסתר זאל זיך ברעכן און פארציילן ווער זי איז? אחשורוש האט נישט געוואוסט אז דאס איז מרדכי'ס ווייב. האט אסתר, האט מרדכי געגעבן א גוטע עצה, איך מיין, זאלסט צוזאמנעמען נאכאמאל מיידלעך, און נאכאמאל פרובירן צו זוכן א שידוך, אזוי וועט אסתר ווערן דזשעלעס, ווייל אין אשה מתקנאה אלא בירך חברתה. א פרוי ווערט דזשעלעס ווען מען זעט, ווען ער זעט אז אז די מאן קוקט אויף א צווייטן, רעדט מיט א צווייטן, סאו קען זיין דעמאלטס וועט זי זיך ברעכן, אבער עכט מרדכי האט דאך נאר געוואלט איין איין, מרדכי האט געהאפט אז אחשורוש וועט זיך פארליבן אין א צווייטן, ואפילו הכי לא גליא ליה דכתיב אין אסתר מגדת מולדתה. יעצט גייען מיר דא אריבער אין א צווייטע אמר רבי אלעזר מאי דכתיב, דף י"ג עמוד ב'. וואס איז פשט וואס שטייט אין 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 פסוק לא יגרע מצדיק עיניו? לא יגרע, די אייבערשטער געבט, די אייבערשטער קוקט אויף צדיקים און ער באצאלט זיי מידה כנגד מידה אפילו שפעטער, זאגט רש"י אפילו לימים רבים, רש"י גייט פון ביידע זייטן, בשכר צניעות שהיתה בה ברחל, און די צניעות וואס רחל האט געהאט, זכתה ויצא ממנה שאול. ובשכר צניעות שהיתה בה בשאול, זכה ויצאת ממנו אסתר. עטס הערטס? און דאס איז טאקע די פשט פון ספר המידות וואס דער רבי זאגט אין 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 ספר המידות בנים ט', אז צניעות שבאשה מזכה לה לבנים הגונים. נאר ווי ווי זעט מען אז רחל איז געווען צניעות'דיג? מאי צניעות היתה בה ברחל דכתיב ויגד יעקב לרחל, יעקב האט אויסגעזאגט פאר רחל כי אחי אביה הוא, אז איך בין א ברודער פון דיין טאטע פון לבן וכי בן רבקה הוא. נו פרעגט די גמרא אחי אביה הוא? יעקב איז געווען א ברודער פון לבן? והלא בן אחות אביה הוא, געווען א א א ברודער. נו? א נעפיו, נו? נישט קיין ברודער. אלא אמר לה, יעקב זאגט פאר רחל מינסבא לי, איך וויל חתונה מיט דיר. האט זי געזאגט, אין, אבער בי אבא רמאי הוא, מיין טאטע איז א פאפער, ולא יכלת ליה, דו וועסט זיך נישט קענען דורכקומען, מיין טאטע איז אזא קרוק, קרוק הייסט עס גלמרן. און איך זאג דיר, דו גייסט מיט אים נישט דורכקומען. אמרה לו אחי ואני ברמאות, איך בין א ברודער, איך בין אויך א פאפער. דאס מיינט אחי הוא. אמרה ליה האט רחל געפרעגט, א צדיק מעג זיין א פאפער? ומי שרי ליה לצדיקה לסגויי ברמאיתה? א צדיק מעג זיין א פאפער? אמר לה אין. און דער רבי ברענגט אין ספר המידות, אמת, אות ד', די לשון, שרי ליה לצדיקה לסגויי ברמאיתה עם רמאי. א צדיק מעג פאפן א פאפער. סתם אזוי איז דאך אמת די גרעסטע שענסטע מידה, מיט א פאפער, יא, איך בין מיר, שנאמר, אזוי שטייט אין פסוק עם נבר, מיט א קלארע מענטש, מיט א גראדע מענטש, תבר, פיר איך מיך גראד, און ועם עיקש, און מיט א עקוש, מיט א עיקש, מיט א פארדרייטע, תטפל. ס'איז דא ברכת התורה? נו, אמר לה ומאי רמאיתה, ווילסט א גמרא? ווילסט א גמרא? דו האסט א גמרא. אמר לה ומאי רמאיתה, וואס קען מיך דיין טאטע אויספאפן? ואמרי ליה אית לי אחתא דקשישא מינאי, כ'האב א עלטערע שוועסטער. ולא מנסיב לי מקמי, מיין טאטע, דאס איז לבן'ס, דאס איז לבן'ס תורה, לבן האלט אז מ'טאר נישט חתונה מאכן א קינד פאר א קינד. מ'פלעגט פרעגן מוהרא"ש צו מ'מעג, מ'מעג סקיפן, מוהרא"ש זאגט, די איינציגסטע מקור פון דעם איז לבן, לבן מאכט נישט חתונה א קינד פאר א קינד, אמר ליה אית לי אחתא ולא מנסיב לי מקמי, מסר לה סימנים, יעקב האט איבערגעגעבן פאר רחל סימנים, אז ביינאכט ווען איך קום אהיים און ס'גייט זיין טונקל, אמאליגע צייטן נישט געווען קיין לייטס ביינאכט, טוט זיך גערש, קומסט אריין אין א הויז ווייסט נישט וועם דו רעדסט, זיי האבן געמאכט סימנים, שטייט פון פון צדיקים, פון ווי שטייט עס פון פריערדיגע וואס די סימנים איז געווען, ווייסט די סימנים איז געווען? די בוהן, ניין די בהונות? וועסט אנכאפן די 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 בוהן בוהן אוזן הימנית, בוהן יד הימנית, און בוהן רגל הימנית. דאס קען מען נישט אויסטראכטן, ווי קען א מענטש וויסן צו אנכאפן די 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 גראבע פינגער? הא כי מטא ליליא ווען ס'איז געקומען די נאכט פון די חתונה האט זי געזאגט השתא מיכספא אחתאי, מיין שוועסטער גייט ווערן פארשעמט, שטעל דיך פאר יעקב קומט אהיים ביינאכט און ער מאכט מיט די סימנים און זי ווייסט נישט וואס צו טון, וועט ער איר ארויסווארפן פון די שטוב. מסרתינהו ניהלה האט איבערגעגעבן די סימנים והיינו דכתיב ויהי בבוקר והנה היא לאה. מכלל דעד השתא לאו לאה היא. לאה, יעקב האט נישט גע'חלומ'ט א גאנצע נאכט, ברוך, גוט מארגן. האט ער נישט געקענט כאפן ביז צופרי עד השתא לאו לאה היא, ומתוך סימנים שמסרה רחל ללאה לא הוה ידע עד השתא. לפיכך, יא אבער וואס מיינט צניעות? דאס מיינט צניעות? דאס מיינט איידלקייט? וואס? ווי זאגט עס רש"י? ווי האסט עס? וואס איז רש"י? מסרה ללאה והיא צניעותן שלא יתפרסם הדבר. אויף דעם זייער אסאך תירוצים. יא אבער דאס הייסט צניעות, דאס הייסט. אונז האבן אלץ געלערנט אין חדר אז דאס איז נישט אזויווי א צניעות, אז דאס איז אזויווי א א בין אדם לחבירו, ניין אז דאס איז עפעס אזוי. אכטונג געבן אז מיין שוועסטער זאל נישט פארשעמט ווערן, ביידע, אויך געווען צניעות. ומאי צניעות היתה בשאול דכתיב ויאמר ואת דבר המלוכה לא הגיד לו, ווען ער איז געגאנגען זוכן די אייזלען פון זיין טאטע, און שמואל האט אים דעמאלטס געזאלבט, און ווען ער איז צוריק געקומען האט ער נישט פארציילט פאר מענטשן אז איך בין געווארן קעניג, ער איז געווען א איידעלער זכה ויצאה ממנו אסתר. אז מען רעדט שוין פון די פסוק פון לא יגרע מצדיק עיניו, ואמר רבי אלעזר כשהקדוש ברוך הוא פוסק גדולה לאדם, ווען דער אייבערשטער גיבט גדולה פאר א מענטש, פוסק לבניו ולבני בניו עד סוף כל הדורות, אזוי ווי שטייט וישיבם לנצח ויגבהו, וישיבם לנצח, וואס טייטש? וישיבם לנצח ויגבהו. וישיבם לנצח. נו, פרעגט די ואם ואם דגיס דעתו אויב האלט ער זיך גרויס, הקדוש ברוך הוא משפילו, שנאמר ואם אסורים בזיקים. טייטש ויגבהו ואם אסורים בזיקים. צוריק צו די מגילה, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, שלומי האלטס מיט? וואס הייסט ואת מאמר מרדכי אסתר עושה? אמר רבי ירמי' שהיתה מראה דם נידה לחכמים, אסתר פלעגט קומען ברענגען אירע שאלות און פרעגן די חכמים צו זי טהור צו זי טמא, כאשר היתה באמנה אתו, וואס הייסט כאשר היתה באמנה אתו? אז אסתר איז ווייטער געווען מיט מרדכי כשהיתה ויהי אם הן, יא, האט זיך פריער געשמועסט, אמר רבה בר לימא כשהיתה עומדת מחיקו של אחשורוש, ווען זי איז אויפגעשטאנען פון אחשורוש, וטובלת איז זי געגאנגען אין מקווה, ויושבת בחיקו של מרדכי, דאס איז די מורא'דיגע התחזקות, אז א מענטש פאלט נעבעך אראפ אין חיקו של אחשורוש, און נעבעך ער פאלט אריין אין די קליפות, גיי אין מקווה, טובלת, גיי צוריק צום צדיק. אויף דעם טוט זיך שוין. צו ס'איז געווען זי אליינס, צו ס'איז נישט געווען זי אליינס. תוס' זאגט, מוז דאך זיין הבחנה, ניין? ס'מוז דאך זיין הבחנה פון שלושה חדשים. זאגט תוס' אז ס'איז געווען מיט א מוך. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך קצף בגתן ותרש. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן הקציב הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט געמאכט. אז דאס זאל געשען, אדון על עבדיו, אז אחשורוש זאל ווערן גערעגט לעשות רצון צדיק. ניין דאס איז נאך געווען ביי יוסף, ויקצוף פרעה על עבדיו, שנאמר ושם יתנו נער עברי, אז דער אייבערשטער האט געמאכט אז פרעה זאל זיך אויפרעגן און אריינווארפן אין תפיסה די שר המשקים און שר האופים, אז אז יוסף הצדיק זאל ארויסקומען. און די זעלבע זאך עבדים על אדוניהם לעשות נס לצדיק, ומנו, ווער דער רצון צדיק מרדכי דכתיב ויודע הדבר למרדכי. ווי איז געווען די מעשה? אמר רבי יוחנן, בגתן ותרש שני טרסיים היו זענען געווען צוויי טרסיים והיו מספרים האבן געשמועסט בלשון טרסי. ואמרו האבן געזאגט מיום שבאת זו לא ראינו שינה בעינינו. מרדכי האט געהערט ווי זיי שמועסן, פון ווען אסתר איז אריינגעקומען דא, האבן מיר נישט קיין מנוחה, ער לאזט אונז נישט שלאפן, זאגט רש"י, ווייל מתוך שהיתה חביבה עליו, האסט רש"י שייע, אחשורוש האט זייער ליב געהאט אסתר, היה מרבה בתשמיש, און דאס האט געמאכט דארשטריג, און א גאנצע נאכט דארף מען אים ברענגען צו טרינקען, וצמא לשתות. בואו ונטיל ארס בספל, אונז גיימיר אריינלייגן סם אינעם ספל, כדי שימות. והן לא היו יודעין כי מרדכי מיושבי לשכת הגזית היה, זיי האבן נישט געוואוסט אז מרדכי איז געווען פון בית המקדש, ויודע בשבעים לשון, בשבעים לשון. און זיי האבן געשמועסט אמר לו והלא אין משמרתי ומשמרתך שווה, וויאזוי קען מען מאכן די גאנצע די גאנצע זאך, אונז ארבעט מען דאך נישט אייניג, איך ארבעט דעמאלטס, אמר לו אני אשמור משמרתי ומשמרתך, איך וועל ארבעטן צוזאמען מיט דיר אויך, והיינו דכתיב, ויבקש הדבר וימצא, מען האט געזען שלא נמצאו במשמרתן, האט מען גלייך פארשטאנען אז זיי האבן געוואלט שוין מאכן די די גאנצע די גאנצע אומווארפן דעם דעם אחשורוש. שוין. אחר הדברים האלה, מאי אחר הדברים האלה, וואס האט איינס איינס מיטן צווייטן, אמר רבא, אחר שברא הקדוש ברוך הוא רפואה למכה, איינמאל מ'האט שוין אנגעגרייט די רפואה, יעצט קען מען שוין ברענגען די מכה, ווייל די אייבערשטער שלאגט קיינמאל נישט, הערסט? זיך יעצט, די אייבערשטער מאכט קיינמאל נישט א פראבלעם, אויב ס'איז שוין אנגעגרייט פארדעם די. דאס איז א מורא'דיגע זאך, ווייל דאמר ריש לקיש אין הקדוש ברוך הוא מכה את ישראל, אלא אם כן בורא להם רפואה תחילה, שנאמר ברפאי לישראל, כרפאי לישראל, ונגלה לעון אפרים, נאכדעם וואס איך האב שוין א רפואה פאר די אידן, וועל איך אנטפלעקן די עבירות, אבל באומות העולם איז פארקערט, מכה אותם קודם קלאפט ער זיי, ואחר כך בורא להם רפואה, שנאמר ונגף השם את מצרים, נגוף, און נאכדעם ורפא. איז אחר הדברים האלה, נאכדעם וואס מרדכי האט שוין געהערט נאכדעם וואס אסתר איז שוין אין פאלאץ, און נאכדעם וואס מרדכי איז שוין געגאנגען פארציילן אחשורוש ראטעווען די קעניג, קען מען ברענגען יעצט המן. ויבאס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. המן האט געוואלט הרג'נען קודם מרדכי לבדו, און נאכדעם זאגסטו כי הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים. אמר רבא בתחילה קודם האט ער געוואלט הרג'נען מרדכי לבדו, ולבסוף בעם מרדכי. ווער איז עם מרדכי? די רבנן, ולבסוף בכל היהודים, און וואס האט ער געטון? הפיל פור הוא הגורל. תנא האט מען געלערנט כיוון שנפל פור, איינמאל ס'איז ארויסגעקומען די גורל בחודש אדר שמח שמחה גדולה, ער האט געזאגט נפל לי פור בירח שמת בו משה, ס'איז מיר ארויסגעפאלן א גורל אין די חודש וואס משה רבינו איז געשטארבן ממילא האבן די אידן נישט קיין מזל אבער ולא היה יודע שבשבעה באדר, האלטסט מיט? אז אין ז' אדר מת ובשבעה באדר נולד, אז אין דעם זעלבן טאג איז איז אויך א גוטע מזל. און און המן איז געגאנגען צו אחשורוש און ער האט געזאגט ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. אמר רבא, ליכא דידע לישנא בישא כהמן, קיינער האט נישט געקענט רעדן אזא גוטע לשון הרע אויף די אידן אזוי ווי המן. אמר ליה, ער האט געזאגט פאר אחשורוש תא ניכלנהו, הרגע אויס אלע אידן. האט אחשורוש געזאגט מסתפינא מאלקיו, איך האב מורא פון די אידישע גאט, דלא ליעבד בי כדעבד בקמאי, ער זאל נישט טון אזוי ווי ער האט געטון מיט מיט די אנדערע. אמר ליה ישנו, ישנו עם אחד, ישנו מן המצוות, אה, אידן זענען שוין נישט מקיים קיין מצוות, און די אייבערשטער וועט זיך שוין נישט אננעמען פאר זיי. באשעפער. און דער אייבערשטער וועט זיך שוין נישט אננעמען פאר זיי במילא, דאס איז אזא לשון אזא לשון הרע גערעדט אויף זיי, אמר ליה האט אחשורוש געזאגט אבער אית בהו רבנן, ס'איז דאך אבער דא ערליכע אידן, אמר ליה עם אחד הן, אה, פונקט ווי דער גאנצע עולם איז נישט מקיים די מצוות אזוי אויך די חכמים זענען אויך נישט אויך נישט מקיים די מצוות, איי שמא תאמר זאגט המן אז קרחה אני עושה במלכותך, ווייל ס'איז דאך נישט גוט פאר א רעגירונג איז נישט גוט אז מ'הרג'עט אויס א גאנצע פלאץ און ס'ווערט ליידיג א גאנצע פלאץ. איי וועסטו זאגן אז איך וועל מאכן א קרחה אין א מלכותך, מפוזרים הם בין העמים, זענען אויסגעשפרייט, ס'וועט זיך גארנישט, די רעגירונג גייט גארנישט פארלירן פון דעם אז מען הרג'עט אויס די אידן, איי וועסטו זאגן שמא תאמר אית הנאה מינייהו, ווייל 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 מענטשן האבן הנאה פון די אידן איז דאך נישט כדאי זיי, אה, מפורד, זענען אזוי ווי א פרידה, א פרידה איז דאך א א א בעל חי וואס איז געבוירן געווארן פון א סוס און א חמור, עס קען נישט האבן קיין קינדער, שאינה עושה פירות, אידן ברענגען נישט קיין שום. דאס איז דאך אלע צייטן ווען די ווען דאס איז דאך דאס איז דאך אויך די אלע הערסט זיך גערשט די אלע די אלע וואס העצן קעגן אידן. אידן, אידן געבן נישט צו צו די בריאה, אידן געבן נישט, אה, עס איז זאגן שמא תאמר איכא מדינתא בינייהו, נע, תלמוד לומר בכל מדינות מלכותך, איז נישטא קיין גאנצע מדינה, און ודתיהם שונות מכל עם, זיי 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 האבן אנדערע געזעצן, זיי מישן זיך נישט אויס מיט אונז, דלא אכלי מינן, זיי עסן נישט אונזער עסן, ולא נסבי מינן, זיי האבן נישט חתונה פון אונזערע מיידלעך, ולא מנסבי לן, און זיי נעמען נישט פון אונז. ואת דתי המלך אינם עושים, זיי באצאלן נישט קיין שטייער. אה, דא האט ער אנגעצינדן אחשורוש, א גאנץ יאר האבן זיי יום טוב, דמפקי לכולא שתא, א גאנץ יאר האבן זיי, זאגן זיי זיי דארפן נישט ארבעטן, בשיעי פיה. ווייסט מיינט שיעי פיה? שלומי, וואס איז שיעי פיה? זאגט רש"י שיעי פיה, ס'ראשי תיבות, שבת היום, פסח היום, היינט קען מען נישט ארבעטן, מארגן קען מען נישט ארבעטן. ולמלך אין שוה להניחם, דער מלך האט גארנישט קיין אינטערעסע זיי צו לאזן, ווייל דאכלי ושתי ומבזי ליה למלכות, זיי עסן זיי טרינקען און זיי זענען מבזה די מלכות, ווייל קוק, אז ס'פאלט אריין א פליג אין א קאפי, אז ס'פאלט אריין א פליג אין א קאפ וויין, האט זיך געהערט, וואס טוסטו? נעמסט ארויס די פליג, און אבער אז די אחשורוש וועט האלטן א קאפ וויין, גיסן זיי עס אויס, אנגעצינדן, נפל כוס זיזא בכוסו של אחד מהן זורקה ושותהו, ואם אדוני המלך, אז דער מלך וועט נוגע בכוסו של אחד מהן חובטו בקרקע ואינו שותהו, בקיצור ער האט גוט גערעדט לשון הרע פאר אחשורוש, ער האט גוט גערעדט, אם על המלך טוב יכתב לאבדם, זאל דער קעניג באשרייבן אז מען זאל אויסהרג'ענען די אידן, בעשרת אלפים ככר כסף, 10,000 זילבערנע שטיקער געב איך אוועק פארן קעניג, אמר ריש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, ס'איז געווען אנטפלעקט פארן אייבערשטן שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל, אז ער גייט ברענגען שקלים קעגן די אידן, לפיכך הקדים שקוליהם לשקליו, האט דער אייבערשטער אונז געגעבן די מצוה פון געבן א מחצית השקל, וואס דאס איז א כפרה, און דאס וועט שוין אוועקשטופן דתנן, באחד באדר משמיעין על השקלים, א' אדר בית דין פארלאנגט יעדער זאל ברענגען א מחצית השקל, און אויך ועל הכלאים, מענטשן זאלן אכטונג געבן, זאל נישט וואקסן קיין כלאים, על כל פנים, די שקלים זענען אקעגן די צדקה וואס אידן געבן, דאס איז אקעגן די אלע גזירות. ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך, והעם איז אויכעט לעשות בו כטוב בעיניך, איך געב דיר די געלט און איך געב דיר, וואס גייט דא פאר? אמר רבי אבא דף י"ד, משל אחשורוש, והמן למה הדבר דומה, צוויי מענטשן פון שטעטל טרעפן זיך, איינער האט א א א אידי, צוויי מענטשן, צוויי נעיבערס טרעפן זיך אין שטעטל, איינער האט א לאך אין זיין אין זיין פעלד, און איינער האט א בארג זאמד. און למה הדבר דומה לשני בני, דף י"ד, קוק אריין אויבן, אויבן, דף י"ד, אויבן, דף י"ד. לשני בני אדם לאחד היה לו תל, איינער האט געהאט א בערגל, בתוך שדהו, לאחד היה לו חריץ בתוך שדהו, איינער האט א א א גריבעלע. בעל החריץ אמר מי יתן לי התל תל זה בדמים, אפשר קען איך אפקויפן די בערגל זאמד? רופט זיך אן בעל התל אמר ומי יתן לי חריץ זה בדמים, הלוואי ווען איך קען האבן די די לאך ווי אריינצוגיסן די זאמד. לימים נזדווגו זה אצל זה, זיי האבן זיך געטראפן איינער מיטן צווייטן, אמר לו בעל החריץ לבעל התל, אפשר קען איך קויפן דעם בערגל זאמד, מכור לי תלך, אמר לו, פארקויף מיר טול אותו בחינם והלוואי, איך געב דיר עס בחינם און הלוואי נעם עס שוין אוועק פון דא, איך וועל פטור ווערן, די זעלבע זאך, המן גייט צו אחשורוש, איך געב דיר געלט, אפשר געסטו מיר די אידן צו הרג'נען, איך דארף נישט די געלט, נעם עס, ס'טייטש ביידע, זאגט רש"י אויבן, יש ללמוד מאחשורוש שאף בדעתו היה להשמיד, הכסף נתון לך, איך דארף נישט דיין געלט, ויסר המלך, וואו איז דא? מרדכי. נאך די שטיקל, דאס איז א גוטע שטיקל פאר בחורים. איך ווייס נישט צו דעם מארגנדיגע שיעור וועלן די בחורים דא זיין מוצאי שבת. ויסר המלך את טבעתו, אמר רב אבא בר כהנא גדולה הסרת טבעת, יוי, די רינגל וואס המן האט, וואס אחשורוש האט אויסגעטון זיין רינגל געגעבן פאר מרדכי, פאר אחשורוש, האט אויפגעטון מער יותר ממ"ח נביאים ושבע נבואות שנתנבאו להן ישראל, אז מען זאל תשובה טון, עס האט נישט געהאלפן די אלע מוסר, שכולן לא החזירן למוטב, ואילו הסרת טבעת החזירתן למוטב, דא געווען א בחור נחמן שטראל, האט אזוי שטארק געוואלט חתונה האבן, היינט וואוינט ער אין מאנטשעסטער, האט ער מיר געזאגט מסכת מגילה 101 מאל, זאגט ער ראש ישיבה, א רינגל, א רינגל וועט העלפן פאר א בחור מער ווי ממ"ח, גדולה הסרת טבעת יותר ממ"ח נביאים ושבע נבואות, קענסט האלטן דרשות פאר א בחור טו תשובה טו תשובה, ברענג מיר נאר די רינגל לאמיך עס אנטון פאר די פאר די כלה, און איך ווער א ערליכע איד, איך וועל חתונה האבן, אה דאס איז געווען עפעס אזא אזא שיינע חידוש האט ער ארויסגעקוועטשט דא אין די גמרא, גדולה הסרת טבעת, כולן לא החזירן למוטב, הסרת טבעת החזירתן למוטב, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע זאלן טרעפן גוטע שידוכים און חתונה האבן, און צוריק גיין צום אייבערשטן, החזירתן למוטב. ברוך השם האבן מיר געלערנט א דף גמרא. וואס נעמט מען ארויס פון היינטיגע שיעור? וואס האבן מיר מחדש געווען? סאו יעצט וואס האסטו מחדש געווען די היינטיגע שיעור? וואס האסטו געטראכט? עפעס א שיינע חיזוק? שלומי? כ'הער נישט? פשוט דאס איז מורא'דיגע חיזוק. זי איז געלעגן אין די שויס פון אחשורוש און געגאנגען אין מקווה און געגאנגען צו מרדכי. א מענטש פאלט אראפ אין חיקו של אחשורוש, איך גיי צוריק צו מרדכי, איך גיי צוריק צום אייבערשטן. וואס האסטו מחדש געווען שלוימעלע? ר' שמעון? הא? אידן האבן יעדן טאג יום טוב. אידן איז פרייליך יעדן טאג. שימעלע? שלמה? עפעס זיכער מחדש געווען. האסט א שכן א מגיד שיעור ער קומט מיר דא זאגן אז ווען איך טרעף שלמה זאגט ער מיר חידושים פון די גמרא און ער האט מיר ער זאגט מיר אז דו ווייסט ביי דיך נישט וואס דו ביסט אבער א מגיד שיעור א מגיד שיעור ניין איך ווייס א מגיד שיעור איז מער ווי א מגיד שיעור מגיד שיעור איך טרעף דעם שלמה גוטוויין און ער זאגט מיר די גמרא דא די גמרא דארט נישטא אזוי ווי א בחור זאל קענען אזוי נו עפעס א חידוש. גייסט אים זיכער עפעס זאגן, גייסט אים טרעפן שבת, גייסט אים עפעס זאגן פון די גמרא. גייסט אים זאגן דער גדול הסרת טבעת? נו שלומי גוטוויין זאג עפעס עפעס א גוטע חידוש. נו. ייבי. שייע. שלומי. סאו ס'קומט אויס א מורא'דיגע זאך פון דער גמרא, אויב דאס איז די מקור פון רבי'ן אז צניעות שבראשון מזכה לבנים הגונים, אז ס'נישט נאר די חלק פון גיין אנגעטון איידל. מענטש קריגט זיך נישט מיט די שכנים מיט די שוועסטערס. סתם אזוי לערנען מיר עס אפ אלס צניעות שבראשון מזכה לבנים הגונים. אקעי, טו דיך אן א טיכל, טו דיך אן א פרוי, זי פירט זיך אויף איידל מיט אירע שוועסטער, זי געבט אכטונג איר שוועסטער זאל נישט פארשעמט ווערן. די מידות, די. ביי שאול אויך, ער האט נישט געגאנגען זאגן אז איך האב באקומען מלוכה. אה. זאגט דאך זייער גוט שייע, ביי שאול וואלסטו געקענט זאגן אז שאול האט געהאט צניעות. שטייט דאך דארט ער איז געגאנגען אין מסכת ברכות זאגט די גמרא אז ער האט זיך באהאלטן. ער האט זיך געמאכט כסוכה, ער האט זיך אראפגעזעצט, האט אכטונג געגעבן וויאזוי ער גייט ארויס פון בית כסא, און אפילו אין די הייל איז ער געווען, איז ער געווען בצניעות. איך האב דא אן אנדערע סארט צניעות. ער האט זיך נישט געזוכט אויפצוטון. שוין, די מלמדים זאלן האבן, זאלן האבן כח, הערסט, שייע? מלמדים זאלן האבן כח אריינצוגיין, האסט געהערט נעכטן די שיעור פון שפרה ופועה? האסט געהערט? ולא עשו כאשר דבר אליהם מלך מצרים. קענסט ארויסנעמען די שטיקל פון די שיעור און אויך לייגן ביי די מלמדים שטיקל. ס'טאקע אזוי, מ'קען אויפבויען א קינד, געבן א גוט ווארט פאר א קינד. פיין.